Lo umlomo wakho, ndiyarhalela into yokoba niyaphulaphula, ndingayithethi ngokwam ncamashi, ndimane ndiyibuza ukwenzela uba ze ningqine nibe ngamangqina. Ithi umlomo wombingeleli ngokuthini? Yimani bazalwane, yimameleni, ngoba kukhona abanye ababingeleli abangayiqondiyo loo nto ngemilomo yabo, uba imilomo yabo ibekelwe ntoni nguThixo. Xa ungumbingeleli sewungena ke kweli thuba, ngokwenzani umlomo wombingeleli? Ngokugcina intoni? Mandingathethi, masambe. Ngokuba ungumthunywa kaYehova wemikhosi. Uyabona, ngoba yena umbingeleli ungumthunywa kaYehova wemikhosi. Ewe. Kwesaa sahluko sikhulu. Ndikho ndawo eshileyo uba ukugcina phinde ithini? Ithi umlomo welungisa uxela ubulumko. Umlomo wombingeleli ya, hayi, kodwa kwesinye isahluko. Inkosi mayibongwe, ugqithile ngoku. Heyi, umsebenzi uyahamba le, uyahamba. Inkosi ke mayibongwe. So nina kaniyifuna makhosini, nani apha kho ningayithatha ukwenzela uba niyazi loo nto, uba umlomo wombingeleli wokugcina ulwazi, uyaqonda, ukwenzela into yoba abantu aba bawufuna apha kuye xa befuna ulwazi umthetho, bawufune kuye, bangafuni komnye umntu. Yiya ke kuMalaki 2:7. Vile, nivile, vile. Hayi, kane nayo yabo amelani nina into yenu ibambe kwasi kanene. Andithi niyazi loo nto, umsebenzi wenu mosanithi kukuhombisa. Amen, Dad. Kuhombisa. Amen. Ungayilibali loo nto, umsebenzi wenu kukuhombisa. Sisenedifreyi apha, Tata. Ya, masambe ke, bishop. Umlomo welungisa Libali. uxela ubulumko, nolwimi lwalo luthetha okusesikweni. Owelungisa umlomo uxela ubulumko, nelwimi eli lakhe lithethwa kusesikweni. Yintoni le nto ibanga loo nto? Kuba kutheni? Umyalelo woThixo walo usentliziyweni yalo. Kuhathi uThixo wakho beke ntoni? Umyalelo kuhathi apha entliziyweni, mlomo welungisa. Ayibonge inkosi, haleluya, ngoba nelwimi eli. Mayibonge inkosi, thetho kusesikweni, ngoba umyalelo woThixo walo ugcinwe ngaphakathi. Haleluya. Amen. Kwesaa sahluko sesine. Makungaphumi nanye intetho ebolileyo emlonyeni wenu. Ukholwa, ukholwa, ukholwa. Yintoni le nto ungoyikiyo, ilwimi lakho lingaboyiki otyu? Kodwa uyakholwa. Mani unegama loku yemntaka amatshayi, uyakholwa. Nendibethuna awoyiki ubiza utyu, alisindwa ilwimi lakho ngutyu. Eyi. Ilila madoda. Kodwa uyakholwa. Hey! Sabe bishop, ndiyarhalela ubona nje fake ithuba likho. Hayi, xoxa ke ezi zinto. Mayibe yesukuba ilungele ukuxuma oko kuluncedo. Intoni? Ukuze ibabale. Qale kakuhle. Yintoni leyo? Yintoni leyo? Uyathanda utsiba, ndikubonile uyatsiba. Makungaphumi nanye intetho ebolileyo emlonyeni wenu. Eke? Mayibe yesukuba ilungele ukuxuma oko kuluncedo. Hey, khona ukuze kwenzeke ntoni? Ukuze ibabale abevayo. Abantu xa beva umntu kaThixo ethetha, noba kusesixekweni, naselalini, nalapha uhlala khona, mabakhuthazwe kukuva wena uthetha. Mani, kodwa ukuthetha kwakhe kuyandikhuthaza. Ukuthetha kwakhe madoda kundenza. Haleluya! Kundenza ndibe nomdla le nto yozuthi kwathiwa ungumzalwane. Haleluya! Uthi noba umamela uqonda uba yayingathi ungafihla intloko ungaveli, kuncokola umzalwane. Kuncokola njani? Hayi, theni kuncokola izinto ezoyikisayo? Intetha le phuma apha emlonyeni wakho mayingaboli, mayingaboli, mayibe yesukuba ilungele ukuxuma khona ukuze ibabale abevayo abaphulaphuli. Ewe tata. Mayibonge inkosi. Le nto yazuthi ungumkhonzi ingqondo phamela bazalwane ithi into ethethethwa nguwe ibhukuqa iindlebe zabaphulaphuli. Kodwa uyakholwa. Yini bazalwane? Haleluya. Shayiwe. Sisilo sisibili. Kungoko ke ndithi lahlani ubuxoki, Anzo. thethani inyaniso. Ngoba kutheni? Oh, hello. Elowo nommelwane wakhe. Mamela imayikro. Jongani bantwana bam. Umthetho wam niyandazi. Uke ndakubhaqa uthetha ndithethe. Ndakubhaqa. Urhwashazelisa nje inyeke ndithetha. Uxabana nam kakubi. Because into endiyaziyo mna umntu othetha kuthethwa abosha ngumntu ongakangayi esikolweni ongenaye ubhomkhulu. Yazi ubhomkhulu ekunceda umntu. Nethi kuthi nje kumi umntu ngaphambi kwakho kube kukho into eyenzayo urhwatshazelisa uthetha, ithetha ukuthi loo nto awunaye nobhomkhulu. Namazi ubhomkhulu uyanceda ubhomkhulu ngoba xa uphaka ubhomkhulu uyayazi into yoba xa kuthetha umntu phambi kwakho funeka umjongile umamele ngoba laa nto ayithethayo isengafuneka uyitsitsile ngenye imini. Amen. So ke ngoku wena ke ngokuna ke xa kuthetha ngokuna ke umntu kaThixo phambi kwakho uyawashazelisa ulindele into yokungathi usengena kanti ungayitsitsa kum. Ungumntana wentombazana nje. Ungayitsitsa yazi uba yintoni ke laa ntanga lana uzafika sesithixo xa endile ngoba kaloku umntana wentombazana uyenda so uyakwendela kumongameli ayokwendela mhlawumbi emfundisini uveze sithi jonga ugrumba phantsi hayi cela mna nako ndimncinci. Amen. Ezi zinto ezi ndaba zinkulu kum. Yazi uba ngumamfundisi lo, umfundisi lo, into ebangela laa nto uba yilaa nto uba uthe ngexesha ikwayara walibala kudlala, kuthi ngoku ushunyayelwa yalibala kudlala, amamela angayiphulaphuli le nto ngoba izawunceda yena. Acinga kuthethwa naba. Inkosi ke mayibonge. Hallelujah. So ke ngoku ke into ekufuneka uyimamele yile nto uba makungathi kushunyayelwe intetha yakho ibhukuqa iindlebe zabanye abantu abasecaleni kwakho. Amen. Kuyashunyayelwa, kuyathethwa, kuyayalwa, subhukuqa iindlebe zabanye abantu. Thula umamele. Amen. Hallelujah. Inkosi ke mayibongwe. Siyalwa nje zoba ke ndiyala le nkokheli naxa ke ndingazulu andihambi nzulu ngazo. Kodwa xa kunothiwa ndiqhubekeke ixesha likhona hayi torho ungaxhasi kwibhayi funda tata. Kungoko ke ndithi lahlani ubuxoki, thethani inyaniso, elowo nommelwane wakhe. Yabona akho nto inzima njengento yoba umntu athi uyabona xa ethetha ngomnye umntu athethe into engakhange yenzeke ngaye, abaphinde futhi athi ethetha ngomnye umntu athethe into engekhoyo. Niyeva le nto ndithethayo? Ithi ke ngoku ke uyabona ke ubuxoki bona, ubuxoki yenye ingxaki bazalwane loo nto leyo. Ithi ke ngoku phuma kubo bulahla, ndifuna ungena nzulu ke kuloo ndawo. Amen. Abantu abaninzi bagruzuka xa kuthethwa ngalaa nto. Bagruzuka abazalwane abantu abaninzi, athi umntu hayi kubhekiswa kum. Qha ke ngoku nilishwa ndiyazi uba sisashumayela phi. Andinengxaki bazalwane, andiyazi uba sisashumayela phi. Kodwa andiyazi uba sisashumayela phi ngoba abantu bazenza izinto sishumayele. Ngoku xa siphinda sithethe ezaa zinto athi umntu sijonge kuye. So ndizama ukuthi ke ngoku singathi xa sithetha ngamaxoki siyilungisa nje into yoba ubuxoki yintoni, phume ebuxokini. Inkosi yazi uba akukho nto nencasa njengelwimi lomntu oxokayo. Ixoki. Yho, lincasa ilwimi lalo mntu. Yazi uba ngaba ubeke kwaqala kwafika ixoki, lafike lakuqaba itera. Noba ungafika uthi uyatyiriza, soze itywirizeke. Ngoba iqalwe lilo. Hayi bazalwane, kunzima kakhulu ukususa into ibithethwe ligxuma. Ncama. Yho. Ncama. Baqale lona ncama. Amen tata. Sokuphinduluko. So ke ndizama ukuthi ke ngamanye amazwi asizuyithetha ke leya indawo. Ngoba nani niyayazi ixoki uba lahlani ixoki. Ithi iBhayibhile ke khaniqaphele le nto uba omnye ulilungu lomnye. Kakuhle kakuhle masiqaphele into yoba nangoku ungathi ungasika kum uyotshonela phaa uphinde usike komnye ubuze uba ligazi lobani awuhlule ligazi, akekho umntu onohlula, akekho. Laa nto ichaza ukuthi thina singabantwana bomntu omnye, sililungu elomnye, omnye nelomnye. Yabona na bethu? Amen. Ngokuba singamalungu omnye elelomnye. Niyayibona na bethu? Ithetha loo nto le ithethwa apha. Andirhaleli ke uhamba nzulu, uyaqonda? Ziziyalo nje ezi. Kodwa ke into ebendiyithethile ke yeyento yoba ningaze bazalwane noba sekunini nasemvelini, niyayazi loo nto. Nasemvelini inkwenkwe, ndiyayiphinda, ayithanjiswa inkwenkwe jonga ngumntu ongenamfazi. Nkwenkwe xa iza kwenziwa indoda ayithanjiswa ngumntu ongenamfazi, and okwesibini ayithanjiswa ngumntu ongenamzi, ayithanjiswa nangumntu ongafuyanga. Siyafanana bethu? So uba ke wathambisisa umntanakho ngumntu onjalo, uzawutsho ngepharaphara elizawuxaka. Inkosi ke mayibongwe. Tsho ngepharaphara. Iyavakala bazalwane? Ndiyacela ke bantu bakuthi, noko andizude ndiye strongo, kodwa ndiyarhalela into yoba le nto mayivele. Noba sawubekwa isandla, mjonge lo mntu ukubeka isandla. Amen. Khona into endiyicaphukela kakhulu, le nto uyawuzothi umntu ebezazi into yoba ulisela. Yho. Angcangcazelisa isandla phezu kwam, athi umntu ezazi into yoba inyawo lakhe likhokhayi. Mayibonge inkosi. Sendixela into yoba unazo iindawana ezithe noba ndizibizanga, uyaqonda? Asikasuke kuthi xa kuthiwa makuzowuthandazelwa naye nanananana. Yho. Bazalwane, and ubuyazazi uba uyasela, uzawukwenza lo mntu abe lisela. Sendixela ukuthi abe linxila ke, solo uba ndithethe ngolo hlobo, andifuni uba ngathi ndithethe kakubi, uyaqonda? Kuba ngoku nayibuye phezu komntu, uyaqonda? Ubusemgidini, ikho nto uyenzileyo. Ngoku ngecawe xa kuthiwa kuthandazela abantu, nawe no. Andifuni uyithetha strongo ke le ndawo. Xolele. Ndifuna uyithetha strongo. Ngikhwela istaff. Siyafana nabethu. Hallelujah. Ndiyacela bazalwane, masingayivumelini le nto, and le nto mayibe sisazela kuwe, ungathi unqande umntu, hayi mani uyasazi ndiyasela. Thanda ubeka abantu isandla. Hayi baba. Singade sikunqande. Babeka njani abantu, hayi mani uyatshaya nje, yima. Yintoni le nto yenzayo? Nkosi mayibongwe. Hallelujah. Hayi bazalwane, ndiyayithetha nje uba inzima uba icace, masingathe sithe sikhomba, heyi heyi, kodwa nkosi yam imbi, kodwa abantu abakhoyo batheni? Yile nto ngoku izigulane zethu zingaphili, aziphili izigulane, zezibekwa izandla, ngoba uthi ngoku umntu egula azobekwa isandla sisigulane. Oh baba wami. My God. Hayi ndiyacela, ndiyacela, namhlanje andishumayelanga strong, ndifuna ngathi ndiyavuyelela, bandifuna nikwazi uba nikwazi nani. Inkosi mayibongwe. Nditshilo nasemindathi, mamelani, umntana oyintombazana owendayo xa ehlele emva kwecango ezawugalela inyongo, akanawugalela inyongo kuma kuye kwelini. Amen.